cidamna hong pia in ah, kal khat sung nasep silbawlnate a pan ahi zongin, ei teng khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia in ah, tuni-in hih ama biakinn siangtho sungah khatvei a kimukhawm thei kik dingin thupha hong pia ahih manin ah, i biak Pasian min phat masa hang. Tua khit ciangin kei a i tuam in ah, siate, upate hi zongin pawlpite tungah lungdam kong koh nop ah, tuni in ah hih bang danin hun zat theih nading hun hoih hun pha nong piaknate uh lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. A taktakin bel kei sangin zong thugen a siam zaw, a kilawm zaw, i deih zawk zong om kha ding. Ahi zongin ah pawlpite i thusiamna hi ci-in ah lungdam ing. Tukum pen i theihsa tek mah bangin i pawlpi thubulphuh pen thupha ngah nuntakna hi in ah, a kisa late hi zong, a kigen thute hi zongin ah, Bible study hoih thei mahmah in ah, thupha ngah nuntakna tawh kisai vive tampi tak za khin zo hi hang. Hih thuhoih thuphate tampi tak ka ngaih kawmkawm in ah, ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, kiniamkhiatna tawh kisai ka lungsim sungah nakpi takin ah hong suak in ah, tuni hih tengah hun zang dingin ah hong kizaksak tak ciangin zong, ei hi mah ei, kiniamkhiatna tawh kisai peuhmah gen hamtang ning ei ci-in ah ka lungsim sungah khensatna na nei thei pah ing. Kiniamkhiatna tawh kisai gen ding ci-in khensatna ka neih khit a kipanin ah, ze-etna ci ding maw, thei lo, Pasian in ah nang mi tungah kiniamkhiatna gen ding na hih tak ciang nang na na kiniamkhiat zo hiam cih hong sin hi inteh, vai tuamtuam tuak kha ka hi ve. Ka tuah masak pen bel nui kawm hiuhiau sa, thuak zo bilbel. Ei, khatvei hong san lai ning ei ci ei tam. Tua sang a khauh pai zaw deuh khat hong thuaksak leuleu. Tua ciang bel nui zo nawn tak pha lo e. Khat veivei ko Pasian nasemte zong ka thugente uh ko sungah a nuntak masak ding zong kisam. Tua leh nung in ah khal sung teng laibawl bawl khat nei in ah, ka laibawl pen mawh kimaisakna, kilemkikna, daihna a om theih nading koici ding cih tawh kisai in ah, Lai Siangtho in koici gen, Pasian thuthuk kan mipil misiamte in koici gen a, ei nuntakna sungah koici zat ding ci-in ah, lai ka bawlbawl a le ka man lian a le kei tungah zat loh a phamawh ding vai lianpi hong tung e. Cih dan hi in ah, i zak thute pen i zakna ciang le i sin thute pen i sinna ciang, tua ciang bek tawh a maimang ding thu hi lo in ah, i nisim naisim nuntakna ah i biak Pasian in ah i zat pah ding deih hi ci-in ah, tuni in ah tua thuthak ka muh thak khat tua hong hawmsawn nuam masa ing. Tua zah khat mah in ah tuni pen Phak Nipi hi napi in ah, ka lungsim sungah hong sukha pen kiniamkhiatna tawh kisai ahih tak ciangin ah, phak tawh kisai in ah tampi tak gen dingin ah hong kiging masa khol lo zaw hi ing. Tua pen nong telsiam ding un ah hong thum nuam masa ing. I tapidaw nuntakna ah Pasian tawh i kizopna ahi zongin, ei leitung mite khat le khat i kizopna ahi zongin ah, hong nawngkaisak den le buaina hong pia den phadeuh pen bang hiam cih leh kiphatsakna na na hi citciat hi. Tua hi in ah, Hippo khua om Augustine in ah a gen thu khat pen hoihsa mahmah ing. A Manglai in ah sim bualbual pak ning in ah, a kitel ta kei zongin ah, "It was pride that changed angels into devil. It is humility that makes men as angels," ci-in ah. Hih mipilpa in ah bang na gen hiam cih leh, vantung mite amau Pasian min phat in ah nuamsa in ah a om laitakin ah, a vantungmi hihna nangawn uh a sia lam a a sia suaksak pen kiphatsakna hi ci. mihingte mawh nei in ah a om nipniap laitak nangawn in ah, hih mawh nei mite, mi gina lote a hoihsak zo a zem pen kiniamkhiatna hi, na na ci citciat hi. Tua hi in i nuntakna ah thupha i ngah theih nading, thupha i san theih nadingin ah kiniamkhiatna tawh i nuntak ding nakpi takin a kisam hi. Hih kiniamkhiatna tawh kisai in ah ka ngaihsut tak ciangin ah thu nih gen dingin ah hong kiging ing. Thu nih hi in ah, bangtan vei sau vei tam bel thei lo. A masa in ah Pasian le ei mihingte, Pasian le tapidawte i kizopna. Tua khit tak ciangin ah ei tapidawte mihing le mihing i kizopna ci-in ah nam nih in ah gen dingin ah hong kiging ing. A masa in ah Mate a lian 5 a neu 3na, den in ah chairman pa in ah hong sim khin ahih ciangin ah ken hong sim kik nawn kei ning. Hih tawh kisai in ah a diakdiak in ah i theihsa tek ahi, i siapa in ah mualtung thuhilhna tawh kisai hilhcianna laibu hong tho in ah ka sim tak ciangin ah nakpi takin ah tha ngah ing. Tua leh hih a Lai Siangtho mun pen, Mate a lian 5 a neu 3 pen, ei lai in a ki-at tak ciangin ah kha thu lamah zawngkhal a kisate ci-in ah. Tua leh a tungin ah ka sim tak ciangin ah kha thu lamah zawngkhal a kisate ci-in Kawl Lai Siangtho ah စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချသောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏ ci-in ah kituaksa mahmah lo kai ve. Tua leh a Mang lai tuamtuam khawng ka sim tak ciangin amau zong poor in spirit ci-in ah kha thu lamah zawngkhal a kisate mah na na ci tek. Aw, Kawl Lai Siangtho khial hi ding ahi ve maw ci-in. Ahi hangin ah siapa i gelh hilhcian bu ahi zongin ah, hilhcian bu tuamtuamte, laibu hoih tuamtuamte ka sim tak ciangin ah a Kawl Lai Siangtho zong na na khial peuhmah lo in ah, hih teng mun san ah kha thu lamah zawngkhal a kisate a cih ciangin ah kiniamkhiat in ah kei le kei, ei le ei, kei mahmah kha thu lamah zawngkhal ing, thanem hing, gina lo hing, ci-in kiniamkhiatna tawh Pasian maipha a zongte a cihnopna na na hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha i muh theih nadingin zong kiniamkhiat takin ah ei le ei kiphasak lo in ah Pasian maipha zong lehang Pasian maipha a kimu thei pan hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah en lehang Topa Jesu pen a buaipih tawntung, amah tawh a kithutuak lo, a kilehkalh den tawntung pen bang hiam cih leh Pharisee-te, Sadducee-te cih khawng, tua leh tu hun tak ciang pawlkhatte na bangci gen thei hiam cih leh thukham hilh siate khawng, Pharisee-te khawng munah ko dan a Lai Siangtho sang siate, pastor-te khawng peuh ah hong kibulh ziauziau thei in ah, a Lai Siangtho hoih takin a sim taktak lehang pastor-te le Lai Siangtho sang siate a cihnopna na na hi peuhmah lo in ah, amau i hih zawhna tungtawn ah a kiphasakte a cihnopna na na hi zaw hi. Gentehna bangin ah Pharisee-te bangin ah amau thukham zui zo mahmah uh hi. An zong tangin ah, ni tampipi an tangin ah thu zong na na ngen zo uh hi. Piakkhiatna zong midangte sangin ah na na hat zaw uh in ah, na khempeuh ah pen amau thukham zui zo in ah thutang takin ah na na nungta phial mawk uh hi. A tua ciang lian pen a sia hi peuhmah lo a, Topa Jesu i deih loh pen bang hiam cih leh amau i hih zawhna tungtawn in ah kiphatsakna lungsim na na nei uh hi. Tua bek tham lo in ah amau hih dan in ah a hih zo lo, a nungta zo lote pen neu muh in ah simmawh bawl uh hi. Khatvei kei zong a kamtam pawl le kam tungnung a deih pawl hi in ah, lawmte pawlkhat tawh kiciamnuih in ah, no a Lai Siangtho sang siate, pastor-te khawng a tua dan a nong muh theih mawk uh pen a taktakin hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho sungah a diakdiakin piakkhiatna bang en lehang meigongnu sumpi pen a manpha penpen hi in ah, Ko Pasian nasemte na sumpi a gina zong khia zo khol lo in ah meigongnu sumpi vive a na khia hi ung in ah, Pasian deihzia a tuak taktak ko hi zaw hi ung na na ci in ah, kamtung nunnopna tawh khat veivei ken na na gualzawhpih thei ing. In ka cihnopna ah i piakkhiatna pen a tawm a tam cih thupi hi lo a, antan thungetna ah i kihel zawh, i kihel zawh loh cih hi lo in ah, ei in mimal khat ciat in ah i biak Pasian mai-ah ei le ei kiniamkhiat in, kiniamkhiat takin ah ama maipha zong lehang i biak Pasian in ah lungdam in ah thupha hong pia ding hi ci. Ahi zongin ah hih Mate a lian 5 a neu 3 sunga a gen thupha pen ei leitung mite i lametna le ei leitung mite i lunggulh theih, a diakdiakin ah ei mi sungah bang i gen theih tawntung bang hiam cih leh, gentehna bangin ah mi inn khat ah va hawh, khatpeuh tawh kimu in ah inn i tun kik tak ciang i innkuanpihte kiangah i gen kikna ahi zongin, i lawm i gualte kiangah i gen kik tak ciangin ah, thupha na na sang ta kei, a inn uh zong na na hoih peuhmah, mawtaw zong na na nei un maw, a silh a ten uh zong na sia lua, ci-in ah kigen thei hi. Hihte zong bel thupha mah hi sam napi in, ahi zongin ah hih Mate a lian 5 a neu 3na sunga a gen thupha pen hih ei leitung mite khat le khat i kipiak theih thupha nam na na hi lo zaw in ah, Pasian bek i hong piak theih ahi lungnopna, khamuanna thupha na na hi citciat hi. Mihing pen i zawng a i hau zongin, i pil a i hai zongin, ei hihna mun tek panin ah lungnopna, khamuanna i neih ding a kisam penpen thu khat na na hi citciat hi. A lungnop zo lo, a khamuang zo lote na hi a leh patau tawntungin ah, huaiham tawntungin, deihbeh tawntungin, a lung uh cikmah in ah nuam ngei lo ahih manin ah, hih Mate a lian 5 a neu 3na tungtawnin ah tuni in ah i thalak khop dingah ka deih in ah bang hiam cih leh, i biak Pasian mai-ah ei hih theihna, hih zawhna, ei hih zawh lohna, ei gitnat lohnate hi masa lo in ah, kiniamkhiat takin ah i biak Pasian mai zong lehang, i biak Pasian lungdamin, Pasian in ah eite tungah hong piak thupha pen lungnop khamuanna hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, i theihtheihsa ahi mipilpa Albert Einstein a kici mipa in ah bang na gen hiam cih leh, ka kituahpih khak mi khempeuh, ka kihopih khak mi khempeuh pen a kibangin ka hopih hi ci citciat ahi ve. Ninkhawm, mizawng daipamte nangawn ka hopih dan mahin, a lian pen kumpipa, sangsiahpipa ahi zongin ah, uliante nangawn zong ka hopih dan a kibangin ah ka hopih hi ci-in ah na na gen hi. Amah zong mipil mahmah, mi zahtak mahmah, leitung bupi theih, tuni ciang dongin ah a sih zawh kum tampi hi napi in ah a kizahtak, a minthang vangvang mipa hi in ah, ahi zongin ah ama i cihnopna ah bang hiam cih leh, mite i neu et pente nangawn zong ken simmawh tuan keng. Mite i zahtak pen, a zahtak huai kumpite nangawn, siapite nangawn tawh ka kiho tak ciangin zong a khengvalin zahtak luatna le a kisam lo zah dong dingin ah ka hih dukduk tuan kei hi na na ci hi. Ei pen leitung mihing i hih mah bangin ah khat veivei mi kideidan kha thei hi. A zawng a daipam zaw deuhte tak ciangin ah kithupi sim lo hi. Tawmkhat a ulian zaw deuh, a thupi zaw deuhte tak ciangin ah amau hong gen pen kibil phah pan hi. A mi awm laitakin ah a phat gawp cih bang bel hi tuan sam keng in ah, i siapa, i siapipa, Sia En No, kum tampi tak ama nungzui in ah nasep ka kipan a, lamdang ka sak mahmah thu khat ama i pianzia sungah hih ka muh theih thu khat tua hong hawmsawn nuam ing. Ulian teng mah zong tawh kizom in ah, tua zah khat mah in ah a phengphi sang a bang hi leh a thumang lo, a gina lo hon khat zong tawh kizom kha hi. Lamdang ka sak pen a naupang pen a phengphi a gina lote nangawn zong tawh a kiho tak ciangin ah hoih tak le gina tak mah in ah hopih in ah kiho dan, mi a setsan dan pen nuam mahmah citciat in ah i siapa i lamdanna ka muhkhak, kei i tuahkhak thu khat tua hong hawmsawn nuam ing. Mihing pen kitua ci lo in ah en thupi i sak, tuhun diakdiak ciang bangin ah ei a dingin ah phattuamna hong pia thei, thatang tawh maw, sum le pai tawh maw, ngaihsutna tawh maw, ahih kei leh vai khat peuh ah hong huh thei dingte bek thupi in ah tuate bek kihopih nuam hi. I Kawlgam paizia limlim ah zong bang om hiam cih leh a khuanazi khat peuh i ngah theih nadingte bek thupi kisa in ah a dangte pen thupi kisa peuhmah lo zel hi. I tapidaw nuntakna sungah mi pen i deidan loh ding nakpi takin ah a kisam thu khat hi in ah, Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 26na sungah en lehang, tua ciangin Pasian in eima lim eima hong sunin mihing bawl ni a ci hi ci. Piansakna Lai Siangtho mun i et tak ciangin zong Pasian in ah mihing pen a bawl tak ciangin ah na na mawk bawl peuhmah lo in ah ama lim le mel sunin ah a na bawl ngiat a na hi hi. Khatvei lawmte khat ciamnuih a hat a kamtam khat in ah bang ci hiam cih leh, ei mi a civom zaw deuhte pen a lamdang hi peuhmah lo hi ci. Lai Siangtho sungah mihing pen Pasian in ah tungman pana hong bawl hi in ah, tua hong bawl lai, hong bawl tak ciangin ah India lam bawl, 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 bawl in a man tak ciangah ei Zogam hong mai phei tak ciang a mai masak teng pen a vom hi ci citciat e maw. In Lai Siangtho sungah bel tungman pana hong bawl bel hi in, a hiang ama bawl bel Adam le Eva ciang bek hi in ah, a India Kawlgam cia bel na na bawl sam lo e maw. In India mivom teng bawl in a khut sil kik man nai lo a, a mai phei masak teng pen ei Zogam a mivom teng hi ci citciat in ah, tua bawl, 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 bawl in ah a man kuan lama teng pen a khut siang tai tak cia tawm khat a ci ngo zaw deuh ci in ah. Tua le ka sang kah lai in ah Africa lawm pawlkhat nei ka hi ve. Amau tawh ka kikholh a leh ei vom i kisak mahmah le amau vom bel hi mahmah lo mai. Tua le meltheihte khat kiangah Pasian in hih zahta a vom a hong bawl loh zong a lungdam huai hi ei mate, vom taktak maw ka ci leh aman bang ci hiam cih leh, hi peuhmah lo hi, Pasian tung i lungdam ding hi lo hi, amau tungah i lungdam ding hi zaw hi hong ci e. A bang ci-in maw ka ci a leh, amau om lo hi leh leitung bup ah ei a vom pen ding. Pasian hong gup hi lo, amau hong gup hi ci citciat e maw. Pasian in pen ei a hi ci dan dingah hong bawl hi in, ei nungah amau na na om kiau lai ahih manah ei a vom pen kisuak lo hi in ah, Pasian tungah lungdam ding hi lo in ah, amau mivomte tungah lungdam kohkoh ding hi hong ci in ah hong phin e maw. I leitung mihihna ah i vom i ngo, i pil i siam, tuate pen thu khat hi bek a, tapidaw i hih le i hih lohte, i mihing hihna dang teng khempeuh pen thu tuam hi bek a, i up i zuihte zong thu tuam hi in ah, bangbang ahi zongin ah, leitung mi khempeuh pen Pasian in ah ama lim le mel sun dingin ah a bawl ahih lam khat veivei ei leitung mihingte in ah kimangngilh kha thei zel hi. A diakdiakin ah dena kong gen, mi deidan pampaih deuh nei, simmawh deuh i neih theihna pen bang hang hiam cih leh, a diakdiakin ei tapidawte in ah Piancil Lai Siangtho hoih takin ah simtel in ah i zuih zawh loh man na na hi citciat hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah leitung mi khempeuh ama lim le mel sun in ah hong bawl hi ci-in ah i up takpi a leh mi i deidan nading, i simmawh nading, ahih kei leh a kisam lo zah dong dingin ah a val khong in ah mi i lim bawl luat ding zong a kisam na na hi tuan lo hi. mi khempeuh pen a kibangin ah i setsan theih ding tua nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Khatvei ka lawmpa khat tu-in ah amah Malaysia om in ah Sia Tuan Pu. Aman bang hong gen hiam cih leh, lawm aw, mi inn ah i hawh tak ciangin ah ci, ama zat ngeingei, a ngeina hoih khat hong hawmsawn in ah, i hawhna innkuan bangkuate in ah taneu naupang khawng a nei a leh, a tate uh va nohsak dingin, a tate uh va kimawlpih dingin, a tate uh lungkimsak le hang maw, a nu a pa kiangah kamtul kamza i mai-at sangin a maw, tua pen thih yauh pen hi hong ci citciat e. Ka et tak ciangin ahi takpi ahi ve. A nu a pate kiangah i sapna, i deihna khat i nget ding sangin ah, a tate uh hoihtakin hopih le hang, lungkim le uh, tua khit ciangah va hopih le hang pen nuam mahmah in ah, i ma zang zaw deuh in ah, i thugen pen a bil sung vang lut zaw deuh pah mai ve. Bang hang hiam cih leh, nute pate in ah tate it ahih manin ah, amau tate a itte khempeuh zong amau lungdam hi. Leitung mi khempeuh pen Pasian in ama lim le mel sun dingin hong bawl ahih manin ah, khat le khat i ki-it tak ciangin ah, khat le khat i kilimbawl tak ciangin ah, khat le khat na i kisepsak tak ciangin, khat le khat i kihuh tak ciangin ah, ei mi le mi sangin zong hih mi khempeuh ama lim le mel sun a a bawl Pasian pen na na lungkim zaw citciat hi. Tua in thupha a kipatna, thupha kong honna nam khat hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua tawh a kilehbulh in ah, leitung mite khat le khat i kisimmawh tak ciangin ah, i biak Pasian zong amau tungah na na, mi simmawhte tungah na na lungkim tuan lo hi. Khatvei ka lawmpa khat in ah, aman a zak sawn hong gen hi in ah, a man le a man lo zong thei keng in ah, a thu a tel zaw na om vua le lah, tuate in khatvei peuh tak ciangin ah hong gen kik un la. Nidang in ah innkuan bangkua nih a tate huhau in ah thu kinei in ah Falam dongah thu kitun uh hi ci. Tua le Falam a Sydney pan ah, thukhen mang pan ah a thu paizia uh ngai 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 in ah, a thu teng khempeuh a gen khit tak ciang vua tua pan a thu khen hi ci. A thukhenna pen suanglai nih leisak in ah, a nu a pa tuak uh khat tuak pia hi ci. A hang pen a tate uh tan lang sang kah, a taneute uh sanga a suanglai na na kisukkhapsak uh in ah, tua meikuang pen a nu a pa dongah kuangto. Tedim a zum kitun, u le nau in phelhphelh zo lo zum kitun, a Tedim nangawn pan a hi zo mahmah lo, Falam dongah tungto kei dan uh ahi ve. Ahi hanga thukhen mang pan ah a et et tak ciangah suanglai dal khat tuak kitu uh ahih tak ciangah aman khat tuak leisak in tua tawh a thu khen hi ci. Tuni in ah i nisim naisim nuntakna zong, i bangkua sungah, nupa kawmkal ah hi zongin, u le nau sungah hi zongin, i pawlpi sungah hi zongin, kim le paam tawh i kizopna ah, i buaikhakna a hang tampi tak a bul kan cian le hang, suanglai dal khat peuh kituh na na hi lel thei hi. A taktak in ah kiphatsak luatna hangin ah i buaina tamzaw hi. Kiniamkhiat lel in ah hi le hang, a lem ding, i buai loh ding thu tampi tak na na om kha thei hi. Tedim ah CMBC a khangno makai ka sep sungin ah, kei bel Pasian in thupha hong pia in ah lawm mipil hau mahmah citciat ka hi ve. Sia Hau Pum zong ka lawmte mah hi in ah, pil mahmah mai. Aman bang hilh hiam cih leh, khangno makai khawng i sep tak ciangin ah, hong paktat uh pen hong kitam gen khol lo in, ahi hang hong paktat lohna uh le hong kihawmthawhna khawng hong kigen thei kaltang hi ci. Gentehna bangin a vai khat peuh ah hong kimawhsak a, hong kihawmthawh a leh, hi tak mai, tua bel kei khialhna hi in ah, ka mawhna hong maisak vo, ci lel le hang, hih mah khial mah teh ci-in ah kuaman hong kawk nawn lo in ah, aw, hong kici lel in kimaisak lel hi ci. Ahi hang tawm khat va leh dawn kha lian le hang pen, amau zong hehtek ahih manin a buaina piang thei hi ci. Tua ahih ciangin ah, vai khat peuh na nawk khak tak ciangin ah, hi mai, kei hi mahmah, kicing lah pha deuh ing ci lel in. Tua pen in ah hong gualzosak zaw hi, ci-in ah hong hilh ngei hi. Tua le khatvei ko bangkua sungah zong vai khat, vai lian khat ka tuah khak khat uh om in ah, ka nu zong a lungnuam het lo, na sa ngaungau kei. Tua le keimah in zong bangci ka hiam cih leh, nu aw, kiniamkhiatna i cih pen niamkiatna hi lo hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiat takin ah amau cih bang aw ci-in zui lel in, lem lel le ei met zaw lel hi hang. Ka cih leh aman zong haksa sa pipi mah in ah, tua na cih zong hi lel mah e, amau cih bangbang zui lel ni e, hong ci-in ah buaina piang lo in ah ka vai khat uh, vai lian khat uh hong lem lel hi. Tuni in ah zong kong gen nop thu in bang hiam cih leh, kiniamkhiat tak mah in ah i biak Pasian maipha i zon ding tua hong hanthawn nuam ing. Mihing ah i pian khit tak ciangin ah, a diakdiak in ah ei mite bang sin lohpi a i siam pen bang hiam cih leh kiphatsak. Kiphatsak dan bel guai a kisiam thei mah hi mawk. Mihing khat i nopsak loh ding, na a sak theih ding a kammal khawng mate kisiam thei mahmah citciat ahi ve. Tuhun tak ciang, a diakdiak in ah computer khawng, phone hoih tuamtuam khawng hong om tak ciangin ah, a kum ham khinsate bangin ah amau haksa sa mahmah hi ve. Tel thei mahmah lo uh. Khatvei ka phone hong ging tautau kei in ah, tua le ka et a leh i siapipa in ah phone hong hopih in ah, kei zong sang in ah kihoho, kihoho in ah, ka kihoho khit tak ciangah aman bang ci hiam cih leh, gen nop hong nei na hia hong ci. Ken zong, hi lo in ah maw, tua pen nang nong sap hi ka cih leh, aw hi mawk maw, tua le tua zah ci phot ni ci a phone khia. A sawt khit tak ciangah, kha khat kha nih khit khawng tak ciangah khatvei phone hong mek leuleu ahi ve. Tua le kei zong hello ci ka kiho a leh, tua zong kei kong sap a hia, nang nong sap a hia hong ci. Nangma nong sap hi ka cih leh, ka laisai khial leuleu i ngei le, tua le tua zah ci phot ni le hong ci in ah. U hamte diakdiak in bel smartphone khawng bel haksa sa ci ni in ah. Ahi hangah tulai a khangthakte bel amau a pianpih uh, a suahpih uh cih ding hi mai. Sin kei lo. A vekpi a zang zialzial thei kei mai. Siam lo mahmah mai uh in ah. I tapidaw nuntakna zong kiphatsakna pen i pianpih zong hi kha ding hi. I lungsim sungah hong zo den pen khat zong hi kha thei ding hi. Ahi zongin ah hahkat in ah i neih loh a phamawh thu in bang hiam cih leh, kiphatsakna lungsim, kiphatsakna gamtatna, kiphatsak kampaunate phiat in ah, paikhia in ah, kiniamkhiatna lungsim, kiniamkhiatna kammalte i zat theih dingin ah tuni in ah tua hong gen nuam ing. Mate a lian 23, a neu 12na ah, a kiliansakte khempeuh in niamkhiatna thuak ding uh a, a kiniamkhiatte khempeuh a lianin kibawl ding hi. A kiliansakte pen niamkhiatna thuak ding. A kiniamkhiatte khempeuh in ah Pasian in lamto in ah kisangkhai ding hi ci-in ah, hih Mate a lian 23, a neu 12na na na gen hi. Ka paina peuh ah zong ka gen theih zel thu khat bang om hiam cih leh, tu laitakah EMBC GS pa Sia Thang Lian, amah zong a kiniamkhiat mahmah mi khat hi in ah, MBC GS bang hong ngah tak ciangin ah ka lungsim sungah hong lawng kha in ah, ko zong sang panin ah Cimnuai innkuan teng tawh a inn ah va pai in ah, va tutpih hi ung. Tua ka tutpih un zong siapa le a innkuanpihte mai-ah ka gen thu in bang hiam cih leh, amah doctor ngah in ah hong ciah tak ciangin ah khatvei ko na na kiho kha in ah, aman bang gen hiam cih leh, munphiat tansianzi ahi zongin Pasian nasepna ahih nak leh kei doctor ngahte masuan lo zaw in Pasian nasepna hi leh kipiakhia in ah sep ding ka sawm hi ci-in ah hong gen hi. Ama hong gen thu vai pawlkhat zong ka kihona uh bek om in ah, tua meizom in ah tua kam hong gen hi. Tua hong gen laitakin ah ken zong aw hi maw cih ciang hi in ah, ka lungsim sungah ka phawk khak, ka ciapteh khak ciang bek hi in ah, MBCGS bang ngah tak ciangin ah nomination committee te bangin ah amah bang nominate hiau lo. Ahi hangin ah dena chairman pa in ah hong sim, Peter masa a lian 5, a neu 5 panin 7 sungah, a hun a cin ciangin Pasian in hong laptoh theih nadingin ah ei pen a na kigingsa na na om ding ci citciat ahi ve. Tulai pau leng ready ding e. Aman pen hong laptoh hun ding khat pen na na ngimngim hi, i biak Pasian in ah. Laptoh theih dingah i om loh tak ciangah tua a poi hi bek hi. Laptoh theih dingin ah i om a leh aman koi mun koi mun ci lo in ah, aman hong lamto in ah i nuntakna hong sangkhan thei lua hi. Mihing lam panin ah nomination committee te nangawnin a nominate loh hang Pasian in nilan na na nei peuhmah e. Pasian in kei laptoh theih nading a zia tampi tak om lai hi na na ci lel hi. Tua ahih tak ciangah a hun a cin ciangah laptoh theih ding dinmun ah na na om kha hi inteh ci-in ah kei upmawhna, kei sansatna khat tua hong gen nuam ing. Laptoh theih ding zah dongin amah na na kiniamkhiatsa in ah hoihtakin citaktakin a na a na sep tak ciangin ah munphiat ding a kizopa pen munphiat dinmun a khantawnin na na koih lo in ah, a sawt lo, ama sang man zawh kum bangzah i tam thei keng in, sawt vei khol kei, a kum 10 in a kai khol kei tam thei keng in ah MBCGS hong sem hi. Hih pen biakna lamah ci ni in ah, leitung nasepna lamah, kumpi nasepna ah, company nasepna ah, sumzon paizonnate khempeuh ah zong tua bangmah hi kha dingin ah ngaihsun ing. A kiniamkhiat a citakte i biak Pasian in ah zawngsak lo hi, tamasak lo hi, zakhanna khawng zong pia lel hi. A kiphasak mi a simmawhte zong pen Pasian in mawk koih lo kawikawi zel in ah, amaute a kiphatsakna teng khempeuh a hawkkhia, a niam pen munah a koih thei zah dong dingin Pasian in ah na sem thei kawikawi hi. Hih Peter masa a lian 5 a neu 5 panin 7na sungah khangno a masa in ah aman bang na na gen hiam cih leh, a khangnote in ah amau san a uzawte tungah tuate mai-ah kiniamkhiat ding na na ci. Tuhun tak ciangin a pilna siamna hong khang, neih le lam zong hong khang. Tuma kum 15, kum 20 huam lai in ah Zangkung ka pai tak ciangin ah nop lo ka sak pen bang hiam cih leh, mi kiphasak sa lua hi pong kai ve, ka muhna ah. Ahi hangin tuhun tak ciangin ah gen le hang Pasian i thupha ci hangin ah, kumpi nasemte zong khasum hong khang, i kumpite zong hong hoih semsem ahih manin ah, nidang dan bang lo in ah nasep silbawl ding hong tam in ah, tun Tedim inn lam ah bang, nasep ding tam lua, a loh tama nasem ding a kingah zo lo hi zaw zek lai. Numei khat in i tha pen 5000, 6000 pen ngah lua, sep ding pen a tam lua hi zaw zen in ah, nuntakna hong nuam mahmah ta ci ni in ah. Nuntakna hong nop mahmah a leh i lungsimte, i gamtatnate zong tampi tak hong kilamdang hi ci-in ah ka muhna pawlkhat om hi. Kizahtakna om nawn peuhmah lo. A nau zawte in la a u zawte zahtak nawn lo. Kizahtakna innkuan bangkua sungah zong nu le pa zahtakna zong om nawn lo. kim le pam ah zong kizahtakna tawm mahmah ta ahih manin ah, hih Peter masa a lian 5 sungah a gen thu pen i tapidaw nuntakna ah zat theih pah ding le zat loh a phamawh hi ci-in ah tua mu ing. In hih Lai Siangtho sung mah a masa hong gen pen a nau zawte, a u zawte zahtak ding. A nihna, i vekpi in ah kiniamkhiat ding ci. A nau zawte, a u zawte zahtak ding ciang bek tawh na na bei lo in ah, mi khempeuh in ah kiniamkhiat loh phamawh hi ci-in ah na na gen hi. Kiniamkhiatna pen puan bangin a silh ding. Paikhia thimthum lo ding. Tawmvei sung a mi om laitak a kiniamkhiat pak zal cih dan hi lo ding in ah, deihtakin ah puan silh in a silh ding hi hang ci. Tua bang danin a kiniamkhiat lehang i nuntakna sungah i biak Pasian in ah hong lamto ding a, tua khit ciangin a tawpna ah, a neu 7na ah Pasian in hong kem ding hi ci. Haksatna ahi zongin ah vai i neihna khempeuh, i lungkhamnate ahi zongin ah, i pumpi, i ngaihsutna, i lungsim khempeuh pen i biak Pasian tungah ap lehang aman hong kem in ah, a hoih penin aman hong sepsak ding hi ci-in ah na na gen hi. Hun ka zat sunsun khawng tak ciangin zong la lamsang pen Pasian in talent hong pia peuhmah lo lua ahih tak ciangin kei zong kitelsiam bilbel in ah, la tel ding khawng a om nak leh khatpeuh kiang nang telsan in ci ziauziau nong kai ve. In tutung ka hun zat ding tak ciangin ulang palang tawh kiho in ah, keimah nong tel ning ci leuleu nong kai ve kei zong. In, Topa aw, nang hong zui nuam ing, den tak ciang i sak ding la hoihsa mahmah mai kai ve. Hoihsa mahmah ka cih tak ciang hih la pen a mal ka sim a leh hoih a sa kai ve. A mal ka sim a leh hoihsa, hoihsa lua mahmah kai tak ciang ulang kiangah hih la pen kei theihna ciangah a kisak lam lah za ngei khol keng. Nang e leh na za ngei na ka ci leh aman zong thei pak kei veng in ci. Tua leh kei zong khuak tai mawh lo. Mipil mahmah khat hi ning. Tua hi a leh U Cin, no pen la siam mahmah ahih tak ciang hoihtak na na gensak inla, aman a solfa tawh hoihtakin hong sin peuh leh lemlel ding ahih tak ciang ka cih saisa leh tua bel hi mai hong ci in ah. Tua ahih tak ciangah hih la teel bilbel nong kai ve. In hih la pen a mal zong lah hoihsa in ah, hong piankhiatna pen hih America gamah tualgal nasia takin ah hong piangin, tua kawmkalah setmuh tawlanyi i cih Industrial Revolution hong pian tak ciangin ah, a nuntakna vuah haksatna tampi tak hong om, nasep silbawl ding haksa, nuntak khuasakna haksa in ah, mite lungsim kisia, mite gamtatna a kisiat laitakin ah, Washington Gladden in ah amah i hong gelkhiat hih la hi in ah, tua hun laitak bangin bel la minthang penpen khat hi ci-in ah na na gen uh hi. In, ken bel lawmte khat, Sia Thangpi, M.Div kum nihna Sia Thangpi sam in ah, hih la hoihsa ing ci kigen in ah, aman bel a solfa tawh dunu mi ci kei in ah, tua leh aman a la hong sa ziau e, tawmvei khit ciangah hong sa in ah, a aw zong lah hoih peuhmah e, a mal zong lah hoih peuhmah in ah, Topa aw, nang hong zui nuam ing, nangmah bangin mi huh nuam ing, haksatnate thuak zo dingin na thusimte kei hong hilh in. Lungsim tuantual huh zawh nading, a vakthapte khoh zawh nading, i na ciahpih theih nadingin itna kamsiam kei hong guan in. Nangma lungduaina hong hilh in. Nang tawh semkhawm pangkhawm dingin upna kipsak sepna bawlna hong pian gualzawhna le muanna, khuavak a tangsak lametna mainawt zawh nading khuavakna nang bek mahin hong pia thei ding, hong pia thei hi. nong ompih den ding ka ut hi. Hih tan ciat a dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen.